Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hala'o lansamentu ba projetu sísmiku ba levantamentu dadus rikusoin iha rai okos, liuliu mina iha Kosta Súl, nune'e ba futuru bele halo esplorasaun iha salaun Igreja Natarbora, munisípiu Manatuto, sábadu ne'e. Primeiru-Ministru iha nia intervensaun husu entidade sira hotu liuliu iha Kosta Súl, hanesan munisípiu Manatuto, Manufahi no Viqueque, atu koopera no servisu hamutuk hodi hala'o projetu ne'e, nune'e bele identifika rikusoin sira husi rai okos no ba futuru bele halo esplorasaun hodi hadi'a populasaun nia moris. Xefe Ezekutivu ne'e afirma ho esforsu no servisu ne'ebé kompañia halo sei identifika rikusoin iha fatin hirak ne'ebé mak iha hodi halo perfurasaun. Xefe Governu hatutan durante ne'e iha mós mina-rai Pualaka iha postu administrativu Laclubar, sei hala'o mós levantamentu hodi foti dadus nune'e identifika loloos iha rai okos, aleinde ne'e iha mós fatin sira seluk. Ita atu hatene loloos, maka sistema foun ne'ebé siénsia fó, liuhusi MLA sira-ne'e, kompañia sira-nian, ita bele hatene ona. Iha ne'ebé mak iha, iha ne'ebé mak la iha. To'o iha fatin ida, fatin ne'e mákina ne'e mak an sei, hodi, ohin siénsia hatudu ona, hodi haree dehan iha laran ne'e, iha saida. Barak uitoan. Nia fó tiha mai, iha sorin-sorin ne'e simu, hodi nia prosesa, mak ne'e, ne'e atu entrega dadus mai ita. Ohin sira dehan tiha ona, iha Pualaka, ba to'o Pualaka, imi-nia mós, hanoin imi bá kuru hela, sira ka, bá kuru hela, kuru hela, imi to'o ne'ebá, hotu tiha ona kali. Imi kuru, imi fa'an iha be, estrada sira mai Laclubar nian, mai to'o Bariki nian, imi estrada, fa'an hela iha loron ninin ne'e. Pois, loos de'it ida-ne'e, mas buat sira seluk ne'ebé ita-nia rain iha hela okos ne'ebá, hodi ita aproveita. Iha biban ne'e, Ministru Petróleu no Rekursu Minerál Francisco Monteiro afirma katak projetu sísmiku uza ekipamentu hodi identifika rikusoin iha rai okos, hanesan projetu ida ne'ebé dahuluk realiza iha Timor-Leste no hala'o husi timoroan rasik. Pela primeira vez, ita bele dehan, iha era independénsia nian ita halo ida-ne'e. Eh? I la'ós de'it pela primeira vez iha área ida-ne'e ita halo, maibé mós halo husi ita-nia ema rasik. Eh? Survey ida sísmiku nian ne'e, uluk, tempu portugés mós, konforme informasaun, iha rai-maran sira nunka halo. Indonézia nia tempu halo uitoan, mas ne'e halo de'it iha Suai ne'ebá, uitoan iha Betano nian. Iha área sira ne'e, Natarbora, ba iha parte leste nian, nunka halo, ida-ne'e mak pela primeira vez. Ne'ebé ita-nia hanesan orgullu nasionál ida, i halo husi ita-nia kompañia nasionál ho ita-nia autoridade. Ne'ebé ha'u hakarak ita, xefe suku, xefe aldeia sira, autoridade sira hotu atende ida-ne'e. Governante ne'e reitera, Natarbora sai sentru ba konsentrasaun hodi kontinua halo projetu sira ba identifikasaun rikusoin sira, nune'e ba futuru esplora hodi fó benefísiu ba povu no nasaun.